CM ke Tuliram Ronghang ke daksi J I Sarang no table keteng mati di. Pahaidet hai, ilitum pahaidet senang. Itum asar J I Kathar sar, itum hadak Delhi table keteng ke, Amit Shah atum angnui ke. Along lake tribal area pu, Chauhan area, Borgohai area pu kali mati di. Ni, kali ma kama, kali ma kalang ni. Lasi tribal area lake ingno aso atum, ante hala keche aso atum pusi dak longle apatta nanglongdun lang lang di. Apot itum hala 996, halabangso longle aron si itum endun rong. 996 alongle aron si endun rong. Laso si itum kechokchelo. Lasi itum hako pen kevang bon alongle aron. 953 aningkan chevarphit. Halabangso longle aron si itum ako pereng thupo kengke. Anke Diphu ke dopik ho. Bari bura building. Dak nanglitum ta theklong ke di, Deopani along tame, Sarupathar along tame he. Keche aso atum Bokajan di. Bari bura building si chikim. Halahai building kengke di. Itum longle apatta, lahai anta cancel longlok ya pulo non an ke. Ningkan isi pleng lo mati. Nombor hini lo lake, nombor kethom ke sakuri. Oh, ini ngarong sobi. Kali ma kalang. Netum pulo, netum aphan BJP atum nangpulo he. He, khur hinu ko nangtum ta kopuson si sakuri kepitang bole kangthan thik lang ma puti. Ang paklem lang lang tha, thek ma thekthe ma. Oh. Ahok alam lo. Nangpaklem lang lang tha, thek ma thekthe ma. Netum notice piji ke mati, 30 department do bo itum council along he. 30 department atum aphan itum notice pipo. Pipo je chiklo ejon angbong nangtum sakuri keklem atum, nangtum a-documents nang submit nangji. Kali pulote nangtum adormaha jangji, nang bayo. Ha. Halaso a-documents itum kehang nangji ke number 1, voter ID card. Voter ID ke itum ingthan enlo. Aphrang pen, di kali ma kalang. Itum na reset nangji mati. Number 1 ke first kechengsi ke voter ID si ingthan nangji mati di. Anke voter ID pu bayo. Number hini a-documents hangthupo, Sixth Schedule aron ateng pen ke tribal area ke mati di, tribe certificate. Ye. Anke komane a-Chauhan, komane Chakraborty, komane a-Dum ke he. Jong hele Bokajan along tribe certificate nangpitha pule hela te. Asendel va eta longlelo laso amonit. Kali ma kalang. Anke suppose di, neli le forest department, pu VP le education department, pu itum asar CM pu tadi. La forest department along asakuri do sir, murtu documents to itu ase pu. Anke voter list ta chevan bola. Apunar namtu voter list ot nai nohoi baideu pu heyo. Apuni olop bisaroksun pu pu. Ta netum chinilo, ingthan enlo pu abang ke. Aduk kahoi le, olop bisarok pu pu. Tribe certificate tu lo no, bahai dormaha na pu pu ke ya. Ili ta chenek chenek ye mati ni. Ning kingchangje ong la rem de la por he. Ahok alam lo. Anke MAC election aphrang ke itum amukha Karbi atum chot kali, inglong aso atum an chini vangve, APHLC atum kopi akemang ma. Ni, laso kachinine apotlo itum non along along asap sasap pen remdun chet chet he. Kali ma kalang. Lasi anke lahai asakuri anke di itum inglong aso atum si longpo. Itum inglong aso atum si longpo. Mo heta, inut akorte neliphan phone nangpachinilo, sir, dak ke choklem athai ave ong si neli ke, jo ha Delhi an kedampo pulote ho pu. Nanglitum government kevang, alote neli ta kevanglo ho pu. Ining duk neli ke mati di. Daksi kechedo nangpo, anke hala UP Bihar atum, ha West Bengal pen atum abangsi dak kevangthu. Itum amonit atum abangsi ha angtan kenangthu non an, Karbi Anglong pen ha angtan kachongdat dam hedi, bang 25,000 sose a-Karbi atum angtan si do non kachongdat dam. Hadak chidamlo, hadak keso phuam po chiamlo, adet budi na van longle lason do. Lasi itum la emethang alongri cheraikom thip nang, lapen edet alongri cheraikom thip nang, lapen Sixth Schedule aron ateng pen itum kam chiklem senang pusi itum ke la APHLC ke Lahelo akemang ke lapen Hemprek kapalong. Itum asar J.I. Kathar alangli itum aphan ejaponsi arong arong awareness pilo. Non pute asap uri muchot lo he. Non asap uri muchot nang na. Neli kethek amlong ke. La ningkan isi hini angbong he. Seta ako kilu but apor nangle titi non reset ta hedi ho. Non itum non isi ke APHLC longle pute longle pute nang hangji. Kehang he apor nangle lang ta. Mentu lo, vote kejok popo po he. Hadak arong ke, Singnar arong ke tuhi BJP atum dam tang ho, ajo 12 baji poisa keron dam pe. Nongve tongdun nang mai atum ta, puji ke. Di. Ahok lo lagi. Oh. Hitan itum Lumbajong along ke hedi ho. Adap baji 2 ra minute 40 an hedi. Amek jang vangve pen lason vote kejok pupu neliphan nangkanghong. Anke neli hedi. To nanglitum nangli duk do-ong lo pu sasu juno pe he. Neli ta envelope pen pine son thapi pon thot do he. Piyok plot bang ke. Kali sa, ko nelitum ke nangliphan nangkerapdunji pu puti. Ladak Sarupathar lason kamatha thek atum do nangji. Ahok lo. Dak Sarupathar he ho. Candidate lo men kehang kali itum kopi pulo puti itum ipai si chingkai ke mati. Lahelo, lasi non election apor ta hedi ho. La election apor ho hedi ho. Manghu det titi. Anke itum ke, kemang ason ana chunche det titi je. Lahelo, kesiksa abang ke. Lasi non ephrang kevangji arni an abang ke, ilitum hedi, matha peme pensi vote jok nangji. Pulote la non ilitum kechethanji alam an ke lake langlut chok ateng pu. Hai nangkok-i mati. CM ke Tuliram Ronghang ke daksi J.I. Sarangno table keteng mati di. Pahaidet hai, ilitum pahaidet senang. Itum asar J.I. Kathar sar, itum hadak Delhi table keteng ke, Amit Shah atum angno-i ke. हम लोग ये चाहिए pu dak kali English alam pensi pupu. Hadak ke. Kali makala. Ahok lo. Ekdom mane ilitum kethekser abang aphansi itum chotoidun nangji. Non ke itum kalili kelang lang aphansi ha train kehang apa? Ha radio Mann Ki Baat he. Ni Mann Ki Baat ke nang mobile aplang thelo thelo. Non ke di. Lapuson mati. Lasi non BJP atum isi kedeng lo dei neli lake klardak pen longdunlo. Arong arong he. Arong arong self help group asarpimar atum along meeting hangpo latum aphan non scheme amokha piji ta ho. 500, 1000 lason hedi, son a scheme pikrai pen latum aphan bei nangpo pusi halatum kachingvai alam do. Lapen rong rup along gaonbura atum aphan itum non ako development amen pen itum pini son son bak rap ri de chokchelo pu ta ho. Pen ongdung atum aphan ke contract akam order abang issue nangpo, a-bill kelong kelong leke mo aphilo di kok pu. Lasi chomathadun ri la order de unlok pen he. Chepaludun nangnelo lagi. Lasi itum jongsi hedi, la Sixth Schedule aron ateng pen jongsi itum chepahaidet pen itum la Sixth Schedule aron ateng pen charilo pu hedi, election ahut chot kalilo lagi. Eso isu tirthe sining rure tik si lake thirkluk pu lagi. Ahok lagi. Lasi halaso aphansi mathaji ma? Ma non pharo pholong lo aphansi nangli mathaji? Election nanglepo po po ke APHLC longle pulok lang ilong adim ke. Amat BJP atum dam he. Oh, netum aphan le vote nangjok ho pu ma he, 500 tekang lok. Mai, kopulo ma, ule he. Anke vote jok lo pu, apoisa chodeng tangdet le ki, jinso meme ong pu the. Hala ningkan pho, itum aphan thang nangpipe pilo ma ke, ingjinso ong pupe di. Non nanglitum adim lo development, we di, atovar ding ave, bar ave nang yang the. Hala, puka rasta pen mana sunan the. Puhin lini, puhin lini di laso atovar. Ahok lo. Itum Diphu rongsopi along elo arong do. Arve janglo pute polythene chekokrai titi. Amat la Hanse hem abari adim alongsi polythene thu kekoi huplo. Inut ta chiphrok tekang pu dak Warkangsu. Inut ta chiphrok amei isi ke sa ekdom han sem sabura ning thiha. La nangtum la polythene nang dana koi hu bri tu. Mane keng-op der der na pusi polythene si kok her her si yo. Arve yang lo betul ke. La kijutsi lo la poka rasta kijutsi la han sem. Ladak si koi kanghup titi do. Ekdom nening thidun hasa ne tu. Ta thihak ta le la rong asor dam lake sung ru mati. Anta development. Ni. Ha nanglitum matha lo hapu Lumbajong Diphu rongsopi ke ekdom poka rasta side lo bhai kali lo. Kesung hektik lo town angbong anta langbung side lo non. Nelitum ha neli than arti kathe bajong badim. Non ason meeting damlo. Arve kethe sokoli nelitum ke propon. Anke kilometer 4 bak do nelitum ke keng men kedam. Carton, lason plastic a-carton ta kali. Halaso a-carton alang abong si ponlo. Arve choklo nama chonsoi lo, abangphu bong cheron rek lo. Ledam ding ko alang ik detlo. Hadak ke ledam ke kelang kang-ik lo ke. Rong asar hem lang chohang lo. Bang lang nangvanpilo. Tray pen. Sisai gilas pen. Lu-ut je. Alang abang. Amatsi bolang chihu-o pu chihu-o sar. Netum ke lang tu bolang si jun pu. Mana ring ave pu. Ring long un-e pu. Oh pu. Ai koli, chithelo bang ne chithelo itum ta jun na pule he. Amat ke junlo. Amat alang na menthuha. Oi, alang na menthuha pu. Menthuha ti sar, hopta lo ke yo kabi cheng pu. Mane itum alangtum along chonghu prok sonok thilo pu. Ni. Ningkan 73 councillor ta par-etlo. Di. Non anta chonghu prok sonok ke chelang si jun lang. Kija beda along ta alangtum alang jun atum dokok lang ke ho. Do ma ave? Do ave di la ke de pacho bai beti. Ni, anta development pu nangne pu non he. Halahai atum he. Lasi manghudun nangnelo non tiba abang ke, itum asar J I Kathar aphan MP pahai lang. Hadak Delhi rongsopi, itum apharman lam pam ningjedun senak. Chok ma? Chok ma? Choro lo, kardom.